Ben aslında yok. Sen yine geldin mi? Geldiğim kör müsün? İşaret diliyle anlaştık. Nasıl la? Aa, nasıl oldu? Vites düşürmedim ben. Boş viteste ben buraya kadar nasıl geldim? Enteresan. Illuminati. Tek göz. Çu, çu, çu. Hadi ateistler bunu da açıklasın. CF Moto zaten açıklayamaz bu durumu. Onlar genelde arıza durumlarını açıklayamıyor.